կառուցած պարիսպները, որ եկեր են քեզի արգիլելու, քեզի կործանելու եւ քու փառաբանութիւնդ խլելու։ Ո՞վ գիտէ Յեսուին պատմութիւնը, Երիքովի պատերու անկումը։ Երիքովի պատերը հսկայ պարիսպներ էին։ Եւ այն պատերը, պարիսպները աղաղակով ինկաւ։ Նայէ ինչ կ'ըսէ։ Յեսու ժողովուրդին ըսաւ. «Աղաղակեցէք, քանզի Տէրը այս քաղաքը ձեր ձեռքը տուաւ»։ Երբ ժողովուրդը փողերուն ձայնը լսեց եւ բարձրաձայն աղաղակեցին, պարիսպները վար ինկան։ Ժողովուրդը յաղթանակի աղաղակ աղաղակեց, իրենց յաղթանակը չեկած։ Պարիսպը կանգուն էր։ Պարիսպին զօրաւոր ըլլալը իրենց հաւատքին վրայ չազդեց։ Այսօր դուն կ'ուզես քու կեանքդ փոխուի, իրավիճակ փոխուի, չեմ գիտեր ինչ փոխուի, սուգ կ'ընես, բայց սուգով չի փոխուիր իրավիճակդ։ Փառաբանութիւնով կը փոխուի իրավիճակը։ Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ են, աշխարհի հաշիւները ուրիշ են։ Աշխարհը կ'ըսէ. «Նստիր, գնա քիչ մը մտածէ, տրտմութեան մէջ գնա, որ նայ հալա ինչ է»։ Բայց Աստուած կ'ըսէ. «Փառք տուր, աղաղակէ, ուրախ եղիր, որովհետեւ ես քու հետդ եմ»։